Now we had to go back to our solo albums. Taki, I think, was recording his solo ya vhuraru, nṋe nda vha ndi khou ita my solo ya vhuṋa. That's Taki and Rofhiwa. Tshipfi Guitarman, tshipfi Guitarman. Heḽo dzina ḽanga ndo ḽi fhiwa before short break. Tshikolo tshi sa tshi tshi bva, tshikolo tshoṱhe tsha tshi vho ḓivha uri houḽa upfi guitar. Nṋe ndi khou actor sa tshihobo, ndi tshi khou imba the other song called Yesu ndi ene wa mathomo, Yesu ndi ene wa mafhelelo, ndi Alpha na Omega. So ri khou zama u sumbedzisa uri mathomo au a si mafhedziselo au, and truly that's how life is to me as I speak. Yeah, he wa thoma hone u tshi tsheka nda thoma hone na hone nda vha hone, wa kona u zwi vhona uri he is truly an alpha, the alpha and omega in my life. Nṋe ndi pfi Rofhiwa wa Manyaga, muṱhannga o bebelwa kha ḽa Maungani, o bebiwaho nga Vho Manyaga Vho Darius the late na Vho Peresila. Vhabebi vhanga vha na madzina a tshikhuwa, so ndi avho vhabebi vhanga. Nṋe ndo to bebelwa hanefhaḽa, na zwikolo nda dzhena hanefhaḽa. Kha miyanga ro bebiwa ri sigisi, counting the grave. Ndi na mukomana ane ha tsheo, zwi amba uri ro sala ri vhaṱanu kha miyanga. Nṋe kualutshele kwanga it was very interesting kha community yanga around Maungani. I think ndi wela kha vhana vhane vho vha vha tshi kona u cope na u kona u vha kha level yo amba na vhabebi na vhasi vhanga nga nḓila yo dzudzanyeaho. Ndo aluwa ndi tshi mathomoni nyana ndo vhuya nda funa badi bola, i tonga bola ya vhuḓa ya ḽiwa nga kaṱara, bola nda si tshavha na ndavha nayo, mara bola ine ndo vha ndi tshi tamba hanefho community, zwiḽa zwithu zwa mutukana ari around. Ndi tshi yela kha kaṱara nga maanḓa, nda no fhiwa na dzina. Vhathu vha no ḓivha u bva ndi tshi kha ḓivha navho 8 10 years na zwino ri tshi ṱangana vha mbidza uri guitar, ngauri ndi ya tshiḽa tshiṱhanga tshi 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 lidza kaṱara, tshi ḓi farela kaṱara, tshi lidza kaṱara. So in my community, I think na community ye nṋe nda aluwa khayo ndi ḓivha i yavhuḓi nga maanḓa, Maungani, fhasi ha musanda wanga wa Masiagwala. Ndi ḓivha i community ine ro aluwa ro vha ri tshi aluswa zwavhuḓi. Mubebi wau na mubebi wa muṅwe wo tshi tea u vha great u fana nga tshiḽa tshifhinga tshe nṋe nda aluwa ngatsho. Vhabebi vhanga, they were very strict kha uri muthu a tshi khou aluwa vho kha aluwe a tshi khou vha kha nḓila ya right, mara at the same time vha friendly nga maanḓa. Nṋe khotsi anga vha tshi tonga bra yanga ya tsini, but khotsi anga ra ri tshi lwa dziṅwe nndwa dzine nna ni tshi nga khakhisea badi nga murahu, ngori after an hour nḓana nṋe na khotsi anga ri goloini ri khou ya gai gai, a u khou sewa nga maanḓa. U sumbedza uri vha friendly badi, mara vha tshi dovha vha ṱoḓa zwithu zwa strict nga maanḓa, zwine vha dzula vha khou ṱuṱuwedza u vha muthu wa khwine vhutshiloni, not u sokou tou vha muthu ane. U sokou dzula a khou tsa naḽo. Nṋe ndo thoma okay, nṋe ndo dzhena tshikolo, I think nṋe ndo dzhena tshikolo grade 1 i kha ḓivha A, ya u swika kha grade 12 hafhaḽa Maungani, hanefhaḽa Maungani tshivhidzo musi ya gwala, nda ndi hanefhaḽa up until ndi tshi fhedza. Nda vho ṱuwa, nda vho ṱoḓa thoma u ita zwa dzi sound engineering, nda dzi ita, nda fhedza ndo khona, nda vho ita na dzi civil nyana, zwithu zwone zwi ḓi ntshumelaho masaidi yo fhambananaho, na dzine nda dzi ita. Nda ita na business management ine nda ita, zwoṱhe nda zwi complete, nda zwi ita zwa fhela zwa vha right. So and zwino ndi tshi khou amba zwi a ntshumela zwoṱhe vhuraru hazwo, ahuna tshine a thi khou tshi practice zwino ndi tshi khou amba. Mafhungo a muzika, I think a tshi thoma, I was young. Ndi tshi fhindula zwavhuḓi ndi amba uri tshifhinga tshe nda ndi khou guda u amba, u tonga nnḓa ndi khou guda no imba nga khathihi, ngauri I think hu na tshifhinga tshe nda vha ndi tshi na muṅwe ngo bambara, I still remember bambara ya dzigoloi dza dzi private dza kale, kwa ku plastic ko to ralo, nda ndi tshi khou funa, ndi nga vho 4. I think memory wanga u thoma u mmbudza uri nṋe vhutshiloni ndo thoma u ita, nda ita mini, I think u bva nga vho 4 years, 4 5 years somewhere there, but it was before ndi tshi thoma A. Ndi na memory ine ndi a kona u to yamba uri okay, u bva ndi sathu thoma tshikolo nda ndi tshi funa betele tshithu, ndi tshi tshita keyboard, ndi khou lidza lidza, ndi tshi khou imba same time. So I think from there ho vhona sense ine na nṋe vho ngori ndi muṱuku, havha vhahulwane vha vha tshi khou pfa uri okay, a ri khou wana ndi tshiṱuku hetshi tshithu, mara there is a sense. Ndi tshi ri A, B, nda vha ndi tshi khou ita zwo lidza makoṱikoṱi hezwiḽa zwa dzi thanda na mini. Ndi tshi ri one, ndi tshi vhuya tshikoloni ḽiṅwe ḓuvha, nda wana mukomana wanga o nyitela katara, my late brother o nyitela katara ya gokoko. A thi ḓivhi uri hu na moment une wo no ḓana vhutshiloni hanga nda takala u fana na heḽia ḓuvha nga heiḽa katara ya gombosa. That's where now music wavho wo thoma u bvela nnḓa, uri zwi vhonala uri o uyu wa funa muzika. 2 3 ndi natsho tshiḽa tshikatara. Ndi tshi ri standard 4 ndi hone nda vhofhiwa na dzina nga vhaṅwe vho thitshere vhanga, vhaṅwe is late na vha no pfi vho Phai vhashandi, vha tshi dzula Shandima, tshipfi Guitarman, tshipfi Guitarman. Heḽo dzina langa ndo ḽifhiwa before short break, tshikolo tshi sa tshi bva, tshikolo tshoṱhe tsha tshi vho ḓivha uri houḽa upfi guitar nga nṱhani ha dzikatara dzawe. So that's where it started. Ndi tshi vho ya secondary, nda vho fhedza ndo no joina iṅwe group. Actually before ndi tshi joina group, hafhaḽa nṱha Ngovhela na iṅwe kereke ino pfi Assemblies of God, yo vha i ya vhafunzi vho Mulondo, he is late as well. Nda ya ndi tshi khou ita standard 5, ndi tshi swika nda fhiwa drama uri ndi dzi lidze. I was playing drums. The very funny about me playing drums was ngauri nda ndi muṱuku, luimbo lwa lu tshi tea u fhela ngauri ndo mulidzi wa drama o neta, a lu tsha kona u ya phanḓa. I think that's how I started to play instrument dza vhukumavho. Ndo zwi thoma hafhaḽa kerekeni iḽa ya Assemblies of God. Uya na uya, I think after a year or two nda vho joina iṅwe group ye tshi pfi Crusaders, ra ri tou ḓi tou i foma na vhaṅwe vha no pfi vho Khwashaba, vha Maungani hanefhaḽa hafho hone nṋe nda bva hone, ra phusha nga maanḓa. I think that's where now the music part started to be out there. Nda vho vhonala ri imba minyanyani, ri imba dzi crusadini, dzi kerekeni, zwi nga katara dza vhukuma, zwi no khou lidziwa dzi keyboard, khou imbiwa. That's where at least journey ya muzika ya vha i khou thoma u ya i tshiya. Before I even passed grade 12. Nda vho ṱangana na Hanedzani Mutele. Hanedzani Mutele had to be a producer a tshi khou nyitela iṅwe album iṅwe no pfhi Nṱanzwevho, my first album. Ndi tshi khou zama u kolekana na tshelede ya uri at least ndi tshi phasa grade 12 ndi kone u ya tshikoloni, ngauri you know when you grow up in a family where a thi khou ri ri siwana, mara you know na iwe muṋe u tshi khou aluwa you can see uri ari hafha zwino nda ri ndi khou ṱoḓa 20,000 ndi khou nga tshikoloni a i nga bvi. Zwi amba uri one has to make a plan on that. Hukula kwa album ku tshi bva nda ku rengisa mavhengeleni hanefha, hu na vhaṅwe vhane zwino vha kha ḓi mmbidza nga dzina ḽa iḽa album, vha tshi ṱangana na nṋe vhaṅwe vha ita no tou nkolela na kha dzi Facebook uri Nṱanzwevho Nṱanzwevho, album yone i tshi pfhi Nṱanzwevho. That's where this music journey started. 2002-2003 actually, ndi tsha humbula ṅwaha zwavhuḓi, ndi yone nda ita album ya vhuvhili, na yone ya ḓovha i khou mphusha badi u kona u ḓivha vho dzi nḓila dzanga uri muthu wa kona u ita vho muzika wa ḓiya radioni wa zameliwa na TV. Then I remember my very first music video ye nda vha ndo itiswa nga Hendrik Nemalili. Ho vha hu nṋe ndi tshi khou actor sa tshihobonyana, zwiḽa zwa murahu uri video dzoṱhe dza dzo tou ralo. Vhafunzi vho vha vho vhindini Gabriel Tambudzeni houḽa wa Muvhango, wene vhafunzi vhanga, nṋe ndi khou actor sa tshihobo ndi tshi khou imba the other song called Yesu ndi yene wa mathomo, Yesu ndi yene wa mafhelelo, ndi Alpha na Omega. So ri khou zama u sumbedzisa uri mathomo au a si mafhedziselo au, and truly that's how life is to me as I speak. Yeah, wa thoma hone u tshi tsheka nda thoma hone na hone nda vha hone, wa kona u zwi vhona uri he is truly an alpha, the alpha and omega in my life. Yeah, I'm a musician, nda dovha nda vha producer at the same time. So nṋe nda ndi tshi vha ndi khou checka both sides. Nṋe tshifhinga tshe ra aluwa ngatsho, tshifhinga tshe wa to muzika wa to thoma to sinka in a professional way. I remember u bva kha vho Joyous 1, I remember vho Vuyo. Locally I remember vho Hani Mutele, vho Jeremia Mudau, vho Emmanuel Mampogoro the late. I think ndi vhone vhathu vhane murahu hangeini nda ndi tshi vha thetshelesa, ndi tshi vha tevhela badi kha zwa u imba, kha zwa production. I remember the other guy is late as well. His name is but he used to produce for Bosfiso, Bolundi. He used to do the studio work actually, not necessarily producer ola work for Dana Chelende. This vhathu vha ri ndi ene executive producer, a producer ane ndi kwamba producer wa mchini zwino wa fara mchini studio. I used to look up to those people, vho Jabu Nkabinde, vho Gabriel Chisikule. Ndi vhone vhathu vhane na vhone nda ndi tshi vha ndi khou vha sedza, vhane madzina avho vhunzhi havho vha sa tou vha out there, ngauri you would find them cooking these artists of ours vhane nṋe ra tshi vha funa badi. So I used to look up to all different angles, like on a production side and on an artistic side ya uri zwino vho artist vha khou imba khevha. Hallelujah. Hallelujah. One pamure asapaderi kachitu. Nothing is impossible with God. Hallelujah. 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 Vhone vha Murena a sa balelwi nga tshithu. The very first one ane ndanga muamba ndi vhaṅwe muhulwane wa vho Khwashaba, ndi vha dzula fhala Maungani. He has played a very big part. I'm not sure if I will mention all of them, but there are some which I now remember very well. Vho Khwashaba is one of them. Ndi vhone vho itamba, but actually I would say the Vho Khwashaba is the second one. The first one, very first one, is my brother, my late brother, Anofi Fulufhelo. May his soul rest in peace. Every time I sing Ndo Fulufhela kha Jehova, that song it was tribute to my late brother. He pushed me. In the end, when I ndichi tshikoloni nda no nyitela ku Katara, so that's why I'm saying I doubt ono vhuya vha na moment une ono ntakadza u fana na hula. The second one ndi Vho Khwashaba. The third one ndi Hanedzani Mutele. He pushed me a lot. The fourth one ndi Hendrik Nemalili, na ene o mphusha nga maanḓa. Wa vhuṱanu ndi Gabriel Tshisikule. Wa vhu6 ndi Hulisani Mavhutha. Wa vhu7 ndi the late Vho Emmanuel Mamphogoro. Havha ndi khou amba vhathu vha murahu, vhaṅwe vha hone vhane unga vha ḓivha hone hanefha vhane vha tshi ḓa vho ḓiwana havha vhenda vha amba vha 7 mbono i peiva badi nḓila. Arali nda ḓivha ndo hangwa vhaṅwe vho khamusi zwo ḓi tou hangwe yavho, mara havha vhathu havho ndi a zwi ḓivha uri vho mpfara u bva murahu. Even now those who are still, ndi khou amba vhoṱhe havho vhathu, ahuna muthu na muthihi ane ndo lwa naye u bva tshitshetsho, ahuna na muthihi ane khavho zwa zwino vho no tou vha vhakomana vhanga vhane vhaṅwe vha hone vha soko ndi vhathu vha soko vhona unga ndi vha malofhani, ndi vha tsini. Huna vhaṅwe vha no tou vhona unga ndi vhakomana vhane nṋe ndo begwa navho nga nṱhani ha nga nḓila ye vha mphusha ngayo bva murahu. Havha vhathu, as I speak, I doubt I will ever forget them. My music journey, it will never be complete if I don't speak about Gospel Star Search, which I created. Yo vha i nḓila ya u ṱoḓa vho thusa vho vhaḽa na vhaḽa. I think zwiṅwe zwo itiswa na ngauri u founeliwa nga vhathu uri you need help, I need help, zwa zwino ḓala badi. So up until one decide, you know, it's safer. Muthu a tshi nga sokou tou thusa vho, na musi u sa khou pfha u khou thusa vhoṱhe, ngori ndi nga si vha kone vhoṱhe. Na musi a tou pfhi mini vho, u nga si tou kona u tou thusa muṅwe na muṅwe ane u khou pfha u ṱoḓa thuso. Mara if you can at least get one, wa sokou muthusa wa make sure uri muthu o wana light, o wana na start tshavhuḓi, zwi a ḓivha zwo rudza mbilu badi, zwi sina ndavha, zwi sa khathali uri zwi vhuisela mini. I always give an example nga Star Search kha vhathu vhane they are coming to music to make a whole lot of money. A vhudza uri okay, tshelede i hone, tshelede a iho. Huna huṅwe hune nṋe ri tshi ita music ri vha ri khou phusha passion ya vhukuma, hezwiḽa zwa uri you know I'm passionate about helping someone. Nṋe ndi soko pfha unga the biggest success yanga i ngavha ya u vhona muṅwe muthu ane Ndi nga to shona no amba uri hey, habe o ḓo thuswa nga nṋe. No, I'll never retire on singing. It will never happen. It does not matter what comes. I don't think I'll ever, I'll never. A thi vhoni ndi tshi nga hulela music na kana luthihi. Khamusi ngauri thi ḓivhi uri ndi to zwi vheisa hani. Khamusi ngauri it's something which I love doing. Whether it gives me money or not. So there's nothing that controls me doing music except the love for it. So unless I ufuna music, which I doubt that will ever happen over my dead body. So I think I've got two people that I always give out an example ngavo. You know, what Tom and Jonathan Butler. He's old. That guy is old. But he sings now, you feel the heat. Huna vhaṅwe mukalaha na vhone vha no pfi Lionel Peterson. I think na vhone vho to sa tsha to vhonala nga maanḓa and all that nga nṱhani ha u thoma u sa tsha vha na mutakalo wavhuḓi. Mara havho mukalaha would sing, he was on his 60s. He would sing with me. You wouldn't really feel the difference. So I don't think I would never quit. I would never think of leaving music because of age. And I would never be too busy for music. I might be very busy, but I will find my way in to do my singing somewhere somehow. Ndo no shuma na vhathu vhanzhi. Yo. Hey, ndi khou zama u humbula uri Vho Hlengiwe Mhlaba, Vho Dumi Mkokstad, Taki though, Vho and hey nga ngeno yani Vho Hanedzani. The funniest part ndi ya uri Hanedzani ndi tshi thoma he was my producer, mara lately nda vha ndi tshi khou tea u fhedza ndo no producer yawe. Na Vho Hanedzani Mutele, hangeno yani Vho Ailwe Mdzuli, Vho John Mbiza, Vho hey vhaṅwe ndi a vhangwa, hey vhaṅwe vho ḓalesa vhathu, they are many. Yeah, I also worked with the late Sfiso murahunyana. Hey yeah, and then hey ndi vhanzhi. Hey tsha vhaṅwe vha nnḓa ndi vhanzhi. There are quite a number of people vhane ndo no shuma navho in terms of production. To vha vhaṅwe vho to mangala dzi tshi khou lila uri hey bana a vha tonga zwo itiwa nga nṋe zwithu murahunyana. So just to name the few. Yeah. Journey, my music journey also involved Taken Rofhiwa a lot. This is how Taken Rofhiwa started. I recruited Taki, or at the recruited or record rimbe. So ndichi thoma nda ndi producer Taki. I think I produced his two of his solo albums. Ingwe yechi famous Mdumiseni, ingwe ndo yangwa dzina, ingwe yeah ndo yangwa dzina layo. Mara I did two of his album. Ri busy ra tshi ita hezwiḽa zwa ita dzi promotion dza tshiṱaratani nga month a lot. Zwone zwo ri ḓivhisaho nṋe ndi tshi thoma ya Cape Town ndo ndi khou promota tshiṱaratani, nṋe ndi sa khou ya nga lwendo lwa tshikolo kana nga muṅwe mushumo wa special badi, nda ndi khou promota tshiṱaratani. Ndi tshi thoma ya PE, ndi tshi thoma ya George, Nice na if you can name any part of South Africa, we've been there. Ri tshi khou ita dzi promotion dzi ḓorobo, ra tshi to targeta dzi ḓorobo dzedzi vho Bloemfontein, tshi ri wana swika ra dzula vhege hafhaḽa ra promota. But so ha u tshi vha u tshi khou promota nṋe, Taki and the other two people which I have produced, Andile B na muṅwe ṅwananyana upfhi Gugu, na ene we used to work ri tshi tou vha team. So Taki every time I think Taki ndi tshi mutela album yawe yo thoma, nṋe nda ndi khou tou bva ita yanga ya vhuvhili. Okay, ra dzi promota ri tshi ita album yanga ya vhuraru, nda ndi khou ita album ya Taki ya vhuvhili. Kha heyi album yanga ha vha na luṅwe luimbo lwo ra lu ita roṱhe studio, ra vha ri khou lu lwela. Uri luimbo lu khou bva kha yanga album, mara lu khou kha yanga album, mara lu khou kha yanga album. Ra fhedza ro no tou agree uri holu luimbo lu kha album dzoṱhe. At that time nda ndi tshi nga tou renga album ya Taki na renga album yanga, nda wana luṅwe luimbo luthihi lu no fana kwa lwo ra ro imba roṱhe. So every time we do that song together, there's a very proper excitement out there. Ya uri oh wow. Ra fhedza ro tou decide uri okay, zwi amba uri a ri tedze album nyana roṱhe ri vhavhili. That's where we started I'm Going Home. I'm Going Home ra i promota, ri khou i promota, ri khou ḓi promota na hedzi dziṅwe hedzi, mara a dzi tsha tou vha vhona maanḓa nga nṱhani ha uri heyi ya musi vhathu vha vhavhili vhathu vha khou i dzhiela nṱha badi. Ra fhedza ra ita iṅwe ino pfhi Min the Power, ndi heiḽa ye ya vho ḓa navho lufuno lwau lu ya mangadza nayo. Zwino ri tshi fhedza u ita heiḽani, hedziḽa dza murahu na dzi promota ra si dzi promote, ra ṱuwa ra ita iṅwe ino pfhi Prayer ine ya vha ina luṅwe luimbo Father help our nation, we need love, peace and happiness. We did that one. After that one, now we had to go back to our solo albums. Taki I think was recording his solo ya vhuraru, nṋe nda vha ndi khou ita my solo ya vhuṋa. That's Taki and Rofhiwa. Zwino still na hanefhaḽa zwino ni tshi vho ita album yaṋu nga ngeini, one way or other ni tea u fhedza no feature Taki, kana Taki u fanela u fhedza u feature Rofhiwa, u feature Taki, Taki u fhedza u feature Rofhiwa, and it went on like that up until today. Ra ṱangana stage wa vuwa buse. Nṋe ndo no isa vhathu vhanzhi nyana tshikoloni hafha ḽifhasini, and I'm not only talking about vendors. Ndi khou amba u tou wana vhuthada vhu tshi tou nga ndi vhuhulwane nyana, muthu wa swika mubadisela school fees tshawe tshoṱhe, and hezwo I would not say hezwo ndo thoma u zwi ita ngo vhona uri ndo thoma u fara tshelede. I think I just grew up like that. U tou bva murahu ndo no zwi itela vhathu vhanzhi nyana. Unfortunately I'm not going to mention names. Ndo no huna vhathu nyana vhane ndo no ḓi vha thusana ngauri vha vhe na madzulo o nakaho. Huna tshine nda nga to tshi ambavho tshine ndi a zwi ḓivha uri futhi thi ndoṱhe hafhaḽa, that's ndi iṅwe drop in ire Maungani. Ndi hafhaḽa huno ṱhogomelwa vha vhana vhane a vhana vhabebi kana vhabebi vho vha khou ita zwavho, vhana vho no sokou sala vho laṱea. We support that full time. Yeah, that one is not only me, mara I know I'm also one of those who support that. I Maungani hanefhaḽa village yashu. So kha community nṋe ndi wela kha vhathu vha no humbulela, ndi wela kha vhathu vhane at least vho thi tu takala u tou vhona vho vhathu vha tshi khou tambula vho, ndi hu na zwiṱukuṱuku zwine ndi a kona u zwi ita. Yeah.